Asamangkang pialong MLA kilik ng katibog boma porahut Ratcharia songatum mithanga song kachepahai jiapan along kahumridam padupon ringkilo. Lesson thotsi kedamtang jang mini paing coroner kep arni All Party Hills Leaders Conference Ratcharia songa hinpen lakhasir kep amreng constituency angkang boterang langso polling station along kahumri padodam. Long live! Long live! Long live! Bikram Hanse long live! Long live! Long live! Raja Kathar ke pading nang ma? Pading. Bikram Hanse ke pading nang ma? Pading. Bangso kahumrida mahut APHLC amreng constituency committee mepu Bikram Hanse kachari ponalong APHLC tiripia maipen kursing timung resika milikpi APHLC baithalangso LAC mepu Bikram Hanse pen danglok penang anatum chitong dunrinti. Bangso hut Bikram Hanse pen kit hanpona tenki non kejong ke CEM Ronghang ahem enforcement director bitung kedamke thangbak bele kedamkali rada tangka kechopanglim kedo ajoklo bangso idia bitung atum ke kedam pusi ningjepon puloto contract kam piolo bu chepaklang lo to kita abil kilong le bang hangjo kedi di radlong ke tangka lele man lele lo kedi failure lo kedi non hejong atumi hejong India government pen corruption kine jong si munitum corruption claim lo politician to manene to officer to corruption claim lo tangte government pen toy department do ED pu enforcement director mate enforcement directorate pu isia department do hala so department Bikram Ronghang ahem people opinion jam nang ko kechopanglim do veklo po sikedam lo kedi nang lidum da ko terang langso da ko mane behem ED mate enforcement tum hanang toy de wangi ma wangwi kedi wangwi athema chuda chopanglim le government aki chopanglim le Karbianglong arat ka doka beta chini pami ladak tower along arlong kithok ringbel ki hutpen danglok kapre katum a contractor aphan bil ki pipuke thekdun longle seta amreng constituency along CEM interaction amai phong trok pado etlo bonta thangnat kaching thurabe les interaction amaya banki nang biaret nang nelo akam ki claimle nang paklang mate amri LAC along APHLC hypo putong kaperiaret ma puta Bikram Hanse pen mayalong ninje pontu lalu lapenon fere meme ang tek nang kili kala henlo BJP tum non ningkan krehini dolo kachari non ningkan krehini kachari pen ili tu piniani ke phok thu ko piloma contract aso asa harlong ke thoka contract towara aso asa ka chuklem tu ring dongkol ka chu e contract atu piniani enta bilong le aisela de bilong le aisela sita CEM interaction ke lake amreng homosti ke nang kibitu ong amreng sore ke lang tu seler batai trok tang lu kupian ser lo ma non mukoy lombi tulang do batai proxy bo kupian ser lo ma amreng phanang kang hon ret di kang hon je theklong manang tu sta je theklong le di pa anang kang hon interaction nang ki biere tong ki mema mate amreng CEM tum election ki thur hota chinier lo handun lab lo nitum ke la son signangi la soto war signangi la son akiti ke klemi phani tum hanang rab do nei la hai nitum phan loga charli school me senangi college nui donangi puke kaninge dun ong sub center donangi kaninge dun ong lo gede isiara lam nang pachiro yara nang pachiro di ne kamat hateng te CEM phanda interaction a program loke di akam nang claim akam bang nang claim pin ma interaction a program wangrat kupia porlo mahala amri LAC no na kimige APHLC highway ko butong dake nang tudunaret ma kalima di manghume melo kedi lasi ke claim un elo akam ke itum jongile chotoy tara dun claim un elo BJP Ratcharia songatum piniarni an ningkan kepso se pleng etlo bonta Karbianglong aratatum thangnat a contracta longdun thekthi ke longdun abangke ang tanpen ke bang atumsi ke long sorkar avreng anta ke cheke bia so atumsi ke longdun lasi ke CEM Ronghang abangke PGR Vijara long le abangke tharle hai helo jongsi CEM Ronghang hin pen PGR tharle hai det pulote ne APHLC pen chi obub ji pusi kursing timung pen ke CEM aphan challenge pon
BJP tum ningkan kep karbiang long nang cariel piniar nianta towar mesen ave lang ki jun long awar sai mesen ave sakuri kelong dun abang puawe kontre kelong dun abang puawe kelong dun komal plotang te ang tar ben kewang ke cheso tum plotang de karbiang long la ke development kali ke development ke hala Bihar pen kewang atum hansi pen tum pajok thek ala pen non PGR non ta ninginang kokpo nili tuliram Ronghang hon silence nang like labangso PGR ke eviction claim lo pusi ni lipin labangso mai pen ala challenge lo ke jong selang challenge undet pulotang den li PSLC claim lo alang li jong si claim det uttor borbil lapen dak helang pi kironia long jong selang eviction claim high tet pulotang den li PSLC pen masini claim lo ni News report KTV News.